jikin barāinwōt an Kilbōk, Fiji, im aelōñ ko jet me rej pād ippād rainin jān aelōñ ko iturud. Inaaj barāinwōt kaṃṃoolol organization ko raar jab ba etan ak kwōn deḷọñ ilo tūroro in kaṃṃoolol in. Eḷaptata im ejjab ritata kaṃṃoolol kōn kūr eo ear itok jān President eo en jabdewōt im bōjrak ṃokta ilo Mājro. Im jān cabinet eo, im jān Nitijeḷā, im jān armej in Ṃajeḷ ro ñan an jabdewōt bōjrak jidik ilo Mājro. Im pād iien aṃ ilo capital eṇ, ñan aer lo turin mejān, ekkar ñan ṃanit kein ad. Ejja ippān kaṃṃoolol in wōt, inaaj special kaṃṃoolol ñan Minister Aminta Matthew im ro raar jerbal ippān aolep kōn ṃakūtkūt ko ear kadke jān kien eo ad ioḷap bwe eḷap aer kar aikuj im eṃṃan. Āliktata, juon kaṃṃoolol eḷap ej ñan lijḷā eo jeiū, Iromi, kōn aolepen jijet jutak ko an iturin jabdewōt. Ijeḷā jet iien ej wōr apañ, ak raar maroñ in kōnono ippān doon, karōk doon ilo aolepen wāween aer rej ḷōmṇak im kōṃṃane juon baaṃle eo elukkuun ḷap an eṃṃan im jej lo rej pād ilo eṃṃan. Ñan bao im ajri ro aolep jatin, ñan kwe bao, kanooj kōjparok er im kalimjek ta eo jemaṃ ear kōṃṃane ilo wāween an kōn jerbal ippād eañ āinwōt juon baaṃle. Enaaj kaṃṃoolol jabdewōt ñe make bwe enaaj men iar katak jāne. Elōñ jet iien kōmro ej kōbọki, elōñ jet iien ij wiin jāne aelukkuun ṃweo ko im luuj, ak iar katak jāne ippān ilo elōñ wāween. Ikōṇaan kaṃṃoolol koṃ aolep ro raar itok ilo jọteen in rainin kobatok kōṃṃane iien in bwe en lukkuun aikuj āinwōt an Irooj Christopher kōmḷọk. Iien eo raar ej ilo Juje, eḷaññe eṃṃan enaaj ṃōrā lōbe, ekwe enaaj iien eo ṇe jenaaj lale im ñe elōñ oktak jenaaj bar kōjjeḷā kake im jujak im pād in eḷaptata. Aolepen ṃakūtkūt kein raar apañ im jaar kōṃṃani ñan schedule ko an kien eo ad, barāinwōt ro jerar rettoḷọk ñan aer ṃakūtkūt itok im etal. Iien kallib eo, iien ereak eo, enaaj aer mootḷọk. Eḷaññe jenaaj bwine raan ko jabdewōt ear kilọk mejān kōn rainin, enañin 19 raan ke ñe ejiṃwe aō bōnbōn. Eo ejjab kain irooj rot ṇe im ekōṇaan bwe en to ad pād iajet. Bar ña ej aikuj koṇ, ak joḷọk bōd, brother, bwe wāween in jaar kajjioñ kōṃṃakaj im kōkkain kake joñan wōt ad maroñ, ak ewōr jet wāween ko jeban eḷḷā jāni. Pedped wōt ioon ṃōj ereak ṇe, ro remaroñ pād, repād, ijeḷā ke apañ schedule in ṃakūtkūt ko ad, ak ro renaaj etal, ekwe, pedped ijin, pedped ijin. Mejaṃ wōt meja, pein wōt pein. Excuse ko an rūtto ro raar likūti bwe rekadik jejjet im jiṃwe. Meñe kwōnaaj jako, elōñ apañ ko, wāween ko renaaj jelōt jerbal ko, ak wāween ko jet, mejaṃ wōt meja. Ewōr jidik ṃōñā, epojak jidik lōñ ñan ad kobor ṃokta jān ad naaj ṃakūt jān ijin. Ak bar juon alen koṃij kajjitōk ṃool, dik wōt jej, kandedik kanjok jān kōmij aolep ilo baaṃle in, ikōṇaan āliktata kobaiktok aolep ro ilo mọjen in me jān baaṃle eo an Irooj Ḷaḷḷap ḷe Jeiḷañ kab Mañiñi, kōmeañ aolep ro nejin im ro jibwin, ñan kaṃṃoolol koṃij aolep ro raar itok ilo iien in eḷap an aorōk ñan kōmeañ im kōmij lo ke ejjeḷọk naan in kōm maroñ lewōj ijellọkin wōt ba koṃij kanooj in eṃṃool. Im āinwōt aō ba, bōk jidik dān ṃokta jān aō in etal, kaṃṃoolol kwe ri-kōn ḷọk jān Ṃatanito kab aolep rikaki ro ṃōttan eḷaptata ilo an kar ānbwin in pād ilo ṃōn jar eo ad wōj jiṃor juon ilo eoon epeja in. Ekwe, ñe kwōjab mat, kwōjeḷā. Koṃ kanooj in eṃṃool. Koṃṃool Senator Irooj Ḷapḷap Michael Kabua. Kiiō, jenaaj kōjeṃḷọk iien in kōn jar in kōjeṃḷọk eo. Rikaki, kwōmaroñ bar wōnṃaanḷọk. Koṃṃool. Bar juon alen koṃṃool MC Kitlang. Jouj bar jar. Kōm bōktok kiiō jeṃḷọk an iien in. Ej juon eoon eo kwōmeḷeḷe kake bwe ejjeḷọk bar juon ad karōk bwe en āindein kab ilo tōre in kab ilo awa in, minit im jekōn in. Kōn men in tōre in kōm bar aikuji bar juon alen aenōṃṃan eo aṃ. Eḷaptata ñan family in an Irooj Ḷapḷap Imata Jabro Kabua. Ṃool ke juon iaan eo reppen tata ilo mour in. Ak men eo eṃṃan in kōnke ewōr juon ri kaenōṃṃan. Men eo kōmij kaṃṃoolol kake Anij. Kōn men in jar im kajjitōk ippaṃ bar juon alen O Anij bwe kwōn jouj im kaenōṃṃan family in an Irooj Ḷapḷap Imata Jabro Kabua. Lijḷā in jinem, aolepen ajri eo, nejierro, jibwierro, senator in, kab rein otemjej raar kobatok iien in. Ij kobatok ri tōl ro aṃ reḷḷap ilo jikin pepa aṃ eḷap, ambassador ro barāinwōt, ro jān USACA, kab armej rein otem kōn rej itok ñan ad bōktok jeṃḷọk eo ilo ad būroṃōj tok ippān family in. Kōn men in O Anij, jouj im kaenōṃṃan family in bar juon alen. Turin mejaṃ en romaak ioer im kwōn kwaḷọk aṃ jouj ñan er im kakajoor er im kōjeraaṃṃan er toon wōt aer mour. Meñe juon eo jejānbōro im jab kōṃṃakūt kōṇaan ankilaaṃ, ak tōmak im kāālōt aṃ in ke kwōnaaj lukkuun pād epaake er im rom er kōn juon meram eo enaaj lutōkḷọk kōn lañlōñ im ṃōṇōṇō meñe epen ñan er kiiō. Ij ajewōj Irooj Ḷapḷap Imata Jabro Kabua ñan kwe Anij. Naan ko aṃ ke kwaar kōṃanṃan kōm jān bwidej, kōm bar jepḷaak ñan bwidej. Ak soul an ijo kwaar kōṃanṃan ilo nemāmeen wōt kwe, ekwe ijo wōj im jepḷaak wōj ñan ippaṃ. Ak ānbwin in ilo bwidej bwe kwaar ejaak jāne. Kaenōṃṃan family in bar juon alen, kaenōṃṃan kōm otemjeḷọk im ar kobatok iien in. Kōjeraaṃṃan jabdewōt wāween ko raar pojak ñan iien in, an Ḷapḷap Jemed eo ilañ. Bar juon alen kaṃṃoolol eok kōn joñan turnout in ilo aṃ kobatok im kōjeṃḷọk men otemjej ippān irooj in aṃ, ej kaalikkar ke juon eṃṃaan in tōl, juon eṃṃaan in family, juon eṃṃaan in jouj, juon eṃṃaan in jipañ eklejia ko aṃ Anij ilo aelōñ kein, eḷaptata eklejia eo aṃ eḷap ioon aelōñ in Kuwajleen in. Juon in jeraaṃṃan ñan e kab ñan family in an. Bar juon alen, jouj im kaenōṃṃan family in kiiō tokālik im ñan indeeo, an Ḷapḷap Jemed eo ilañ. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God our Father, and the fellowship of the Holy Spirit be with us all, with his many blessings and comfort to us, especially to the family of Irooj Ḷapḷap Imata Kabua, now and forevermore. Amen. Koṃṃool rikaki. Ilo tōre in aolep ro renaaj wōnṃaantak im kọkoṇe ānbwinnin Irooj Ḷapḷap Imata Jabro Kabua. You can't go, you get it. I'm gonna go in the back side. Back side. You wanna get the sun. This is the last part. We'll be placing a flower in Irooj Ḷapḷap Imōta's grave. And if I may ask for us to follow the sons, Paul and his brothers, the mother, Tibe, and the rest of the family. kajjitōk bwe jen bar kōn juon al. Ñe jemaroñ jutak im kautiej e iien in. Testing. Testing. Test, test. Ekwe eñin ej jeṃḷọkin program eo ad. Ñe imaroñ kajjitōk ippān irooj ro ad, ri utiej ro ad, im ro ṃōttad kōn likin, bwe ren tok ñan tebōḷ ko ije. Im tebōḷ ko ilo turilikin ijin, ilo iaḷ eṇ, ej ñan kōj aolep. If I may ask our distinguished guests, we're at the end of our program now. If I can ask our distinguished guests and our friends from afar to come to the tables under these tents for quick refreshments. Koṃṃool. Im ñan kōjjeḷā, eklejia eo an Kwajalein Atoll United Church of Christ ej kōṃṃane jitōḷọk eo an jọteen in, boñōn in ilo 8 awa. Koṃṃool. Jar in jitōḷọk eo ej kōṃṃan 8 awa boñōn in. Koṃṃool.